היום יום ה' אייר, רבינו הזקן קיבל מר' מרדכי הצדיק ששמע מהבעל שם טוב, דער אלטער רבי האט מקבל געווען פון ר' מרדכי הצדיק וואס ער האט געהערט פון בעל שם טוב, עס קומט אראפ א נשמה אויף דער וועלט און לעבט אפ זיבעציג אכציג יאר, צוליב טון א אידן א טובה בגשמיות ובפרט אין רוחניות. איז דאס איז דאך א פתגם וואס איז דא א געוואלד פון דערויף אין דעם פריערדיגן רבינ'ס שיחות און בריוו, און דאס איז דאך א יסוד מוסד אין חסידות, אהבת ישראל, און טון א טובה א אידן בגשמיות און טון א טובה א אידן ברוחניות, איז האבן מיר אויכעט נאך אנדערע היום יום'ס וואס אדרעסירן אט דעם ענין מיוסד אויף דעם פתגם מיט דעם ארום פון דעם פתגם. ס'דא למשל אין דעם פתגם פון ו' אדר א' וואס דאס איז אויכעט דער יסוד פאר דעם היינטיגן היום יום, וואס דארטן דערציילט דער פריערדיגער רבי ווי אזוי ער איז געוועזן ביי זיין פאטער ביים רבי'ן נשמתו עדן, און ס'איז געוועזן אין מענטאן אין ווינטער תרע"ג, און דארטן האט ער פארבראכט ביים טאטן גאר אסאך צייט, און אפאר וואכן, און שפאצירט מיטן טאטן טאג נאך טאג אויפן ברעג ים, און דארטן שעות נאכאנאנד האט ער געהערט פון טאטן זאכן וואס ער האט קיינמאל ערגעץ ניט געהערט, און עניינים וואס מען גיט איבער נאר רבי צו רבי. און צווישן די עניינים האט דער רבי רש"ב פארנומען זיך עטליכע טעג מיט מסביר זיין דעם ענין פון טראכטן חסידות אין טלית און תפילין פארן דאוונען, און האט אויסגערעכנט אכט מדריגות מיט אכט מעלות וואס טוט זיך אויף ביי יעדן אידן, דאס האבן מיר געהאט באריכות אין ו' אדר א', און דער סיכום, נאכדעם וואס דער רבי רש"ב האט געענדיגט, נאכדעם וואס ער האט אויסגערעכנט אלע מעלות, וואס דאס איז גאר גרויסע מעלות, דאס נעמט דורך גאנץ סדר השתלשלות און דעם גאנצן מהות פון דעם מענטשן, האט דער רבי רש"ב אויסגעפירט, און נאך די גאנצע מעשה, אז מען טראכט חסידות, דערקומט מען צו א דערהער אין נועם אלוקי א געטליכע זיסקייט. און דאס זאגט דער פריערדיגער רבי, דאס איז געוועזן אזא מאמענט, שפאצירן אין מענטאן ביים ברעג ים, און זיין פארטיפט אין נועם אלוקים, דער רבי, הייסט עס דער רבי רש"ב האט זיך געקוויקט מיט געטליכע זיסקייט, דאס קען נאר זיין ביי א עצמי ביי א רבי בן רבי. און אזוי באשרייבט דער רבי ווי א לאנגע וויילע האט מען שפאצירט אזוי ביים ברעג ים און דער רבי רש"ב האט געשוויגן, ער איז געווען פארטיפט אין זיינע מחשבות. פלוצלונג האט ער זיך א קער געטאן צו מיר און מיר אנגערופן ביים נאמען, און ער זאגט, הער, אט די אלע מעלות וואס מ'האט אויסגערעכנט אין דעם ענין פון טראכטן חסידות אין טלית און תפילין פארן דאוונען, איז דאס אלץ ניט בערך לגבי די מעלה נפלאה וואס דער אייבערשטער ברוך השם ברוך הוא איז מזכה, און מען קריגט א חוש מיט א געשמאק א אידן א טובה טון, ביז אז יענער ווערט ביי אים טייערער ווי ביי זיך. וואס דאס איז דער היום יום פון ו' אדר, און דערנאכדעם האט ער ממשיך געוועזן, עס איז כדאי פינף טעג הארעווען צו פינף שעה א טאג ביגיעת בשר ויגיעת נפש אין השגה אלוקית, מצד דעם בכן וואס מען קומט צו וועלן באמת טון א טובה א אידן אין גשמיות און בפרט אין רוחניות. און ער האט געענדיגט מיט דעם מאמר הבעל שם טוב, וואס דער אלטער רבי האט געהערט פון ר' מרדכי הצדיק, אז עס קומט אראפ א נשמה אויף דער וועלט און לעבט אפ זיבעציג אכציג יאר צוליב טון א אידן א טובה בגשמיות ובפרט אין רוחניות, איז דאס איז דער מקור אויף אן ארט פון דעם היום יום. דערנאכדעם האבן מיר אויכעט דעם פתגם וואס איז פארבונדן מיט דעם היום יום פון כ"ח שבט בנוגע צו כי תראה די תורה פון בעל שם טוב כי תראה חמור שונאך, אויכעט וואס ר' מרדכי הצדיק האט געהערט פון דעם בעל שם טוב ווען ער איז געקומען, און ער האט געהערט אויכעט דעם פתגם פון טון א טובה זיבעציג אכציג, מען קען לעבן זיבעציג אכציג יאר צוליב טון איין טובה א אידן, און זייענדיג דארטן ביים בעל שם טוב האט ער מחליט געוועזן ארויסגיין זוכן זיינע חברים און וואכן און חדשים האט ער זיך געמוטשעט און געמאטערט אויף צו געפינען זיינע חברים. דאס איז אלץ אין דעם לאנגן בריוו וואס דער פריערדיגער רבי האט געשריבן צו זיין טאכטער צו די רעבעצן חיה מושקא וועגן די היסטאריע. פון יסוד החסידות דורך די דריי גרויסע תלמידים. איז דא איז דא נאך א בריוו וואס דער פריערדיגער רבי באשרייבט מערער אט די נקודה פון אהבת ישראל סיי פון דעם בעל שם טוב און סיי ווי דאס איז נמשך געווארן צו דורך די רביים. שרייבט דער רבי צו א אידן וואס דער רבי זאגט ביי מיר איז א וואונדער וואס דו שרייבסט אז ס'איז דא א, דו ביסט א בן תורה, דו האסט א מעגליכקייט צו טון א אידן א טובה און דו שרייבסט דו ווייסט ניט צו דאס איז לויט דיין כבוד צו ס'פאסט דיר. זאגט דער רבי וואס הייסט? אדרבה! דאס איז דער גרעסטער כבוד וואס קען זיין אז מ'טוט א טובה א אידן. וואס דער ענין פון כבוד דאס איז דאך א ענין פון מקיף, מען ווייסט דאך אז מקיף און פנימי איז דאך כבוד איז דאך העכער. אין מצוות געפינען מיר אויכעט, ס'איז דא מצוות פרטיות וואס זיינען מוגבל, און ס'איז דא מצוות כלליות. אהבת ישראל איז א מצוה כללית. און אלס א מצוה כללית איז דער גרעסטער כבוד, דער גרעסטער מקיף וואס א מענטש קען באקומען איז דורך דעם וואס ער טוט א מקיף'דיגע מצוה וואס דאס איז די מצוה פון אהבת ישראל. און ער דערציילט די מעשה מיט די דריי תלמידים, די תלמידים פון סמארגאנער ישיבה, וואס זיי זענען געווען די ערשטע וואס האבן מפיץ געוועזן די תורת הבעל שם טוב אין ווייס רוסלאנד. וואס דער ערשטער פון זיי איז געווען ר' מרדכי וואס ער איז אנגעקומען צום בעל שם טוב, און זייענדיג ביים בעל שם טוב אין מעזשבוזש האט ער געהערט פון דעם בעל שם טוב אט דעם פתגם א נשמה קומט אראפ אויף דער וועלט און לעבט אפ זיבעציג אכציג יאר צוליב טון א טובה א אידן אין רוחניות, און דא זאגט דער רבי ובפרט אין גשמיות. און די ווערטער פון בעל שם טוב האבן געמאכט אזא רושם אז ער האט זיך ארויסגעלאזן אין וועג און זיך געמוטשעט און געמאטערט ביז ער האט געפונען זיינע צוויי חברים ר' יששכר בער און ר' חיים פרוש און ער האט זיי געבראכט צום בעל שם טוב און פון זיי איז נתייסד געווארן חסידות אין ווייס רוסלאנד. איז דאס איז געקומען נאר פון דעם מאמר. ר' מרדכי האט נישט געקענט רוען. בלייבן ביים בעל שם טוב, אויב ער קען דא טון א טובה זיינע חברים, ווי קען ער זיך אפהאלטן פון דערויף? און ער האט מוותר געווען זיין ביים בעל שם טוב אבי ער זאל קענען אויספירן די שליחות פון טון א טובה א אידן. דערנאכדעם דערציילט דער רבי אז דער צמח צדק איז געווען געוואינט צו זען דעם אלטן רעבן נאך זיין הסתלקות, ס'איז געווען אדער בהקיץ אדער במחזה לילה, און דער אלטער רבי פלעגט פארענטפערן און פותר זיין דעם צמח צדק אלע זיינע שאלות. אין תקע"ה איז דער צמח צדק געווען שטארק פארטיפט און ביי אים האט זיך אין לערנען און ס'האט זיך אנגעקליבן ביי אים א רייע מיט שאלות, און ער האט ניט געוואוסט ווי צו מכריע זיין, האט ער געגלוסט זיך, אים האט זיך פארגלוסט זען דעם אלטן רעבן ער זאל אים ענטפערן, אבער ס'איז אים ניט געלונגען, און ער האט געהאט א סך עגמת נפש פון דערויף. איין טאג אינדערפרי איז דער צמח צדק געווען אויפן וועג צום דאוונען ביי זיין שווער ביים מיטעלן רעבן אין שול, האט אים אפגעשטעלט א איינער פון די אידן אין מארק, ר' מרדכי אלי', און ער האט אים געבעטן א גמילת חסד, היינט איז געווען דער, היינט איז דער מארק און ער קען פארדינען אפאר קאפקעס, בעט ער אים א גמילת חסד א פינף זעקס רובל ביז מארגן ער וועט אים אומקערן, ווייל היינט קען ער פארדינען אפאר רובל. האט דער צמח צדק געזאגט אוודאי, נאכן דאוונען זאלסטו קומען צו מיר און איך וועל דיר געבן דעם גמילת חסד. קומענדיג אין שול האט דער צמח צדק איז אים איינגעפאלן דער מאמר אז רבי אלעזר יהיב פרוטה לעני והדר מצלי, אז מען גיט דעם ענין פון צדקה און נאכדעם דאווענט מען, און דער מאמר הגדול גמילת חסדים מצדקה, איז דא געווען א געלעגנהייט פון גמילת חסדים וואס דאס איז גרעסער פון צדקה. איז דאס דאך גאר א גרויסער געלעגנהייט וואס ער האט פארפאסט. האט ער מחליט געוועזן אז ס'איז ניט גוט וואס ער האט אים אפגעשטופט און ער דארף אים אפגעבן דעם גמילת חסד פארן דאוונען. ער איז ארויס אין מארק אפזוכן אים, און ס'איז געווען ניט גרינג ביז ער האט געפונען ר' מרדכי אלי' און ער האט אים געגעבן דעם גמילת חסד. קומענדיג צוריק אין שול און ער האט אנגעטאן דעם טלית און תפילין, מיטאמאל האט דער צמח צדק געזען ווי דער אלטער רבי קומט אריין אין שול. מיט א ליכטיגן שמייכלנדיגן פנים און ער זאגט דעם צמח צדק. הנותן גמילת חסד, אז מען גיט א אידן א גמילת חסד מיט א פולע הארץ, און מען טוט א טובה א אידן באהבה, ואהבת לרעך כמוך, איז שערי היכל מעלה איז פתוחים לפניו, אלע שערים עפענען זיך פון אויבן פאר דעם מענטשן. איז ווען דער צמח צדק האט דערציילט די מעשה צו דעם רבי מהר"ש, האט ער געזאגט, מיט דעם וואס מען העלפט א אידן אין פרנסה אפילו פארדינען זיבעציג קאפקעס אין א קעלבל, איז די אלע שערי היכלות העליונים זענען פאר אים אפן. שפעטער ווען דער רבי מהר"ש האט דערציילט דעם סיפור צום רבי'ן רש"ב, צום פריערדיגן רבינ'ס פאטער, האט ער געזאגט, האט ער צוגעלייגט, מען דארף אפילו וויסן די וועג צו די היכלות העליונות, נאר דאס מאכט ניט אויס, עס דארף זיין דער עיקר העלפן בלבב שלם מיט א געפיל, האבן א געשמאק אין א אידן טון א טובה, איז דא זעט מען די געוואלדיגקייט ווי די רביים האבן אין אונז איינגעפלאנצט פון דעם בעל שם טוב, ווי מען דארף האבן אהבת ישראל און מען לעבט אפ דעם גאנצן לעבן צוליב טון א טובה א אידן איין מאל אין זיבעציג אכציג יאר, אין גשמיות אדער אין רוחניות.